מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף י"ט עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף י"ט עמוד א'. זאגט די גמרא, תנן התם, האט מען געלערנט דארטן, אז די גמרא גייט יעצט ברענגען נאך א זאך וואס ר' חנינא סגן הכהנים האט געזאגט א עדות אויף. זאגט ער אזוי, על מחט שנמצאת בבשר שהסכין והידיים טהורות, והבשר טמא. זאגט ער אז ס'איז דא נאך א פאל וואס ר' חנינא האט געזאגט עפעס א עדות אויף, און דאס איז, טאמער כ'האב א קי און מ'האט זי גע'שחט'ן, אינעווייניג האב איך געטראפן א מחט, יעצט די מחט איז טמא, איז יעצט די פראבלעם איז אז די מחט רירט אן דעם פלייש, און אויך ס'האט אנגערירט דעם שוחט מעסער, מיט אויך דעם כהן'ס הענט. אויף דעם האט געזאגט עדות אז די מחט שנמצאת בבשר שהסכין וידיים טהורות, דאס מעסער און די הענט פון די כהן, זיי זענען טהור, והבשר טמא, אבער די פלייש, די בהמה, דאס אליינס, דאס ווערט יא טמא. אבער אויב ס'איז געווען נמצא בפירוש, אויב ס'איז געווען אז מ'האט געטראפן די נאדל, די מחט אינעווייניג אין די צואה פון די בהמה, דעמאלס די הלכה איז הכל טהור, דעמאלס זאג איך אז אלעס איז טהור. איז די גמרא גייט יעצט אדורכרעדן און צונעמען די זאכן, פארוואס זאג איך אזוי? ס'איז איך בין מחלק און איך זאג, די כהן אליינס, די מעסער אליינס דאס איז טהור, אבער די בשר דאס איז יא טמא, די גמרא וויל דאס יעצט צונעמען און אביסל בעסער פארשטיין. איז די גמרא הייבט אן אזוי, אמר רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, זכינו שאין טומאת ידיים במקדש, ערשטנס וואס מ'זעט דא אז ס'נישטא קיין טומאת ידיים במקדש, ווי רש"י זאגט זכות וטובה וריווח ותקנה, ס'הייסט א שפעציעלקייט וואס מ'זעהט ארויס פון דא אז אין בית המקדש נישט דא קיין ידיים הענט קענען נישט ווערן טמא, דאס מיינט צו זאגן ווייל אויב וואלט איך געזאגט אז ידיים אין בית המקדש איז זיי ווערן טמא, אויב אזוי קומט דאך אויס דער כהן וואס האט אנגערירט דעם נאדל ווערט ער דאך טמא, אויב אזוי זאגט ער רבי עקיבא פון דא זעה איך א מורא'דיגע זכות וואס חכמים האבן געמאכט ווען זיי האבן געמאכט זייער תקנה אז הענט קענען יא ווערן טמא, אז זיי קענען ווערן שניות, דאס איז דווקא אינדערויסן פון בית המקדש, אבער אינעווייניג בית המקדש, דארטן קענען זיי נישט ווערן טמא, הא ראי' דו זעסט דאך אז די ידיים אז דער כהן אז ער איז טהור. פרעגט די גמרא ונימא שאין טומאת ידיים וכלים במקדש, וואס פרייסט דיך אזוי, וואס לויבסטו אזוי אז חכמים האבן נישט געמאכט קיין תקנה אז די הענט זאלן קענען ווערן טמא, וואס מיט כלים, איך זעה דא דאך אויכעט אז די מעסער, דאס זאג איך נישט אז ס'איז געווארן טמא, פארוואס זאג איך אז די מעסער איז נישט געווארן טמא, לכאו' ס'האט דאך פונקט אזוי אנגערירט די מחט, נאר וואס, ס'איז נישט דא קיין טומאת ידיים, און כלים איז אויך נישט דא אין בית המקדש. הגם בעצם מדאורייתא איז דאך נישט דא קיין טומאה אויף כלים אין אזא סארט פאל, נאר די גאנצע זאך איז מדרבנן, ס'הייסט וואלט די כלי אנגערירט א נאדל אינדרויסן פון בית המקדש וואלט עס דאך יא געווארן טמא, און דא אז ס'ווערט נישט טמא וואלט ער געדארפט לויבן און זאגן אז וואס שאין טומאת ידיים וכלים במקדש. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, ואיתימא רבי יוסי בר חנינא, ידיים קודם גזירת כלים נשנו, דו ביסט גערעכט, אין הכי נמי, נאר וואס בעצם די גאנצע טומאה פון כלים וואס חכמים האבן צוגעלייגט, דאס איז ערשט געווען א זאך נאכדעם, דאס הייסט ווען מען האט איבערגעזאגט די עדות אז די הענט ווערן נישט טמא, סאו אויפן הענט איז געווען א חידוש, ווייל די הענט איז שוין געווען די תקנת רבנן, און אויף דעם זאג איך דא אז די כהן ווערט נישט טמא, אבער אויפן כלים זאל טמא ווערן, אויף דעם נאכנישט געווען קיין תקנת רבנן, און ממילא אויף דעם האט נישט געדארפט זאגן איך פריי זיך אז ס'איז מורא'דיג אז ס'נישטא קיין תקנה אויף כלים אז זיי קענען ווערן טמא, ס'איז נישטא בכלל קיין טומאה אויף דעם ממילא נישט, און ממילא ווען ער האט געלויבט און האט געזאגט זיינע ווערטער זכינו שאין טומאת ידיים במקדש האט ער טאקע נאר גערעדט פון ידיים, ווייל טאקע כלים פאר די תקנה זענען זיי ממילא געווען טהור און ממילא פון דעם האט מען נישט געדארפט רעדן. זאגט די גמרא, אמר רבא, זאגט רבא, איך פארשטיי נישט, דו זאגסט מיר אז פון כלים דאס איז פשוט אז ס'איז טהור, אז בשעת ווען רבי עקיבא האט געזאגט זיין הלכה, ווייל דעמאלטס איז נאכנישט געווען געמאכט געווארן די תקנה אז כלים זאלן ווערן טמא. זאגט די גמרא, אמר רבא, והא תרוייהו בו ביום גזרו, ביידע סיי ידיים און סיי טומאת כלים, דאס הייסט ווען רבנן זיי האבן צוגעלייגט אז זיי קענען אויך ווערן טמא, אויב אזוי דאס איז געווען געמאכט געווארן צוזאמען, סיי ידיים און סיי כלים האט מען געמאכט אויפן זעלבן צייט. דתנן אזוי ווי אונז זעהן, הספר והידיים והטבול יום והאוכלים והכלים שנטמאו במשקין, דאס דארף מען לערנען דארטן וואס מען רעדט דארטן אז ס'קען ווערן שניות לטומאה, דאס איז עפעס א נייע תקנה דארטן, אבער זעה איך אז ידיים מיט כלים איז אלעס שטייט צוזאמען, פשט אז מען האט זיי אלע צוזאמען מתקן געווען, און ממילא פרעגט די גמרא צוריק, וואס זאגסטו אזוי שיין זכינו שאין טומאת ידיים במקדש, און דו רעדסט נישט קיין ווארט פון כלים, לכאו' כלים וואלט דאך אויך געווען א סיבה בעצם מדרבנן צו זאגן אז זיי זענען טמא, נאר וואס וויבאלד מען רעדט אין בית המקדש אויב אזוי ווערן זיי נישט טמא. זאגט די גמרא, אלא אמר רבא זאגט רבא ניין, הנח לטומאת סכין, לאמיר אביסל אריינקלערן טומאת סכין, וויאזוי וואלטסטו געוואלט אז די כלי, די מעסער, דאס זאל ווערן טמא? זאג איך דיר דאפילו בחולין נמי לא מיטמא, ביי חולין וואלט עס אויך נישט געווארן טמא, און ממילא, היות ביי חולין וואלט עס אויך נישט געווארן טמא, אפילו נאכן תקנת רבנן, אויב אזוי דארף איך נישט קומען זאגן אז וואס כלים, אה דאס איז דא א חידוש אז זיי קענען נישט ווערן טמא, און ממילא זאגט ער אז וואס, וועלכע זאך דארף איך זאגן א חידוש, דאס איז דווקא ידיים, וואס אויף זיי בעצם איז יא דא א תקנת רבנן, אויף דעם וואס איך זאג בית המקדש איז נישט דא, אויב אזוי זאג איך, אויב אזוי, א חידוש, אז וואס אז ביי דארטן, אז ביי ידיים, אז אין בית המקדש ווערט עס נישט טמא. מה שאין כן כלי, אז א כלי זאל טמא ווערן פון א צווייטע כלי, אפילו אינדרויסן פון בית המקדש נישטא אזא מושג, און ממילא איז דאס נישט אלס תקנת חכמים וואס אין בית המקדש האט מען דאס אוועקגעקוקט, ס'איז בכלל ווי ס'איז נאר, און ממילא היות די כלי קען נישט ווערן טמא פון א צווייטע כלי, אויב אזוי אפילו בחולין נמי לא מיטמא, ממילא דאס איז נישט קיין שבח, ממילא זאגט ער נאר די חלק אז ידיים אז זיי וואלטן געדארפט ווערן טמא שניות מדרבנן, אבער אין בית המקדש דארטן נישט, ווייל דארטן איז געווען א שפעציעלע תקנה. און פרעגט די גמרא יעצט אזוי, האי סכין דנגע במאי, זאגט די גמרא אזוי, פארוואס זאג איך אז די מעסער אז די וואלט אז דאס וואלט געבליבן טהור, איז די גמרא שמועסט עס אויס אביסל, די גמרא זאגט אזוי, אילימא דנגע בבשר, ווילסטו זאגן, דו האסט א הוה אמינא צו זאגן אז די סכין איז געווארן טמא ווייל ס'האט אנגערירט דעם פלייש, אויב אזוי אין אוכל מטמא כלי, עסן קען נישט מטמא זיין כלי, דאס הייסט די מחט וואס האט אנגערירט דעם פלייש, און די פלייש זאל יעצט גיין מטמא זיין דעם כלי, דאס קען דאך נישט זיין. ואלא דנגע במחט, נאר וואס ווילסטו טענה'ן אז ס'האט אנגערירט צו די מחט אליינס, והא אין כלי מטמא כלי, די כלי קען דאך נישט מטמא זיין א צווייטע כלי, און ממילא, היות אפילו מדרבנן קען די כלי נישט מטמא זיין דעם צווייטן כלי, אויב אזוי דאס ווייס איך שוין אליינס אז די כלי ווערט נישט טמא. און אפילו דרבנן ווערט עס נישט טמא, ווייל איין כלי קען נישט מטמא זיין כלי, און אזוי ווי די גמרא שמועסט אויס די פלייש קען אויך נישט מטמא זיין די כלי. אלא מאי, די איינציגסטע זאך וואס איך דארף יא ארויסברענגען דא, וואס איז די שיינקייט, זאגט ער, זכינו שאין טומאת ידיים במקדש, אין די דרויסן בית המקדש וואלטן ידיים יא געווארן טמא, דא זאג איך א חידוש, ניין, אין בית המקדש זיי ווערן נישט טמא. איז גייט די גמרא יעצט אריין ווייטער, זאגט די גמרא אזוי, האי מחט מאי עבידתיה, דו זאגסט די מחט, אונז האבן געלערנט פשוט, די מחט איז געווען טמא, און ווי רש"י געלערנט ביז יעצט איז, אז די סכין, די כהן, ביידע האבן אנגערירט די מחט, איז די גמרא פרעגט יעצט, האי מחט מאי עבידתיה, וואס איז די nature פון די מחט, פון וואס רעדט מען דא? זאגט די גמרא אזוי, אי נימא ווילסטו זאגן ספק מחט, איך האב סתם, איך האב א מחט, איך האב א ספק ס'איז יא טמא ס'איז נישט טמא, און די מחט האט יעצט געטראפן אינעווייניג. אויף דעם פרעגט די גמרא, והא איתמר אונז האבן דאך געלערנט, רבי אליעזר ורבי יוסי בר חנינא, חד אמר לא גזרו על ספק הרוקין שבירושלים, טאמער מען טרעפט שפייעכץ אין ירושלים אויפן גאס, זאג איך אז ס'איז טהור. איי אפשר קומט עס פון א זב, זאג איך ניין ס'איז טהור. וחד אמר, היות ס'איז נאר א ספק זאג איך אז ס'איז טהור. וחד אמר, לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים, איינער לייגט צו אז יעדע כלי, טאמער ס'איז א ספק אויף דעם, צו ס'איז טמא צו נישט, זאג איך אז וואס ניין, ירושלים לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים. אויף דעם פרעגט די גמרא, אויב אזוי, אויב ווייס איך שוין אז בירושלים ספק כלים זאג איך אז ס'איז טהור, און איך זאג נאך מער, אפילו דאס די רוק וואס דו טרעפסט אויפן ערד, וואס אפשר וואלט עס געקענט זיין פון א זב, אויב אזוי איז עס אב הטומאה, נאך אלץ זאגסטו אז ס'איז טהור, אויב אזוי אוודאי די מחט, ס'איז אין ירושלים, דו האסט פשוט מורא, דו ווייסט נישט, ס'איז א ספק צו עס איז טמא געווארן, מהיכי תיתי זאל עס זיין טמא? און ממילא זאגט די גמרא קען דאך נישט זיין אז מ'רעדט סתם דו האסט א מחט און דו האסט א ספק אויף דעם, ווייל ווי אזוי זאל דאס קענען מטמא זיין דעם פלייש? אמר רב יהודה אמר רב, נאך זאגט רב יהודה אמר רב, כגון שאבדה לו מחט טמא מת, דער מענטש האט געהאט א מחט וואס האט אנגערירט א טמא מת, א מענטש וואס האט אנגערירט א טמא'נעם מענטש, און ממילא, אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט פריער, אז א זאך וואס רירט אן א טמא מת, טאמער ס'איז פון מעטאל, טאמער ס'איז מתכות, אויב אזוי באקומט עס די זעלבע level טומאה ווי דעם טמא מת אליינס. דאס הייסט, ס'באקומט א טומאת אב הטומאה. יעצט והכירה בבשר, ער האט באמערקט דעם נאדל אז ס'ליגט דא אינעווייניג אין דעם בשר, און ממילא דאס איז די כח, היות איך ווייס דאך קלאר אז די נאדל איז א אב הטומאה, אויב אזוי זאג איך אז די בשר איז טמא. דא רעדט מען נישט פון א ספק, דא איז א דאורייתא'דיגע טומאה, ער ווייסט קלאר אז ס'האט אנגערירט א טמא מת, און ממילא די נאדל איז מתכות איז עס אוודאי אב הטומאה, און היות ס'איז אוודאי אב הטומאה, אויב אזוי קען עס מטמא זיין דעם בשר. איי וואס מיטן כהן? איי וואס מיטן מעסער? אויף דעם גייט די גמרא באלד אריינגיין און דאס מסביר זיין. רבי יוסי בר אבין אמר רבי יוסי בר אבין זאגט ניין, איך האב א אנדערע וועג, כגון שהיתה פרה חסומה, ובא מחוץ לירושלים, די מויל פון די פרה איז געווען צוגעמאכט, אינגאנצן צייט ביז ס'איז אריינגעקומען צו ירושלים, דאס הייסט איך ווייס קלאר די פרה קומט פון אינדרויסן און ס'איז אריינגעקומען צו ירושלים, ממילא ווען זאג איך ביי ספק אז ס'איז טהור, דאס איז דווקא אין ירושלים אליינס, וואס דארטן זאג איך אז די ספק איז טהור, אבער היות איך ווייס קלאר אז די נאדל וואס דו האסט געטראפן אינעווייניג אין די בהמה קומט פון אינדרויסן פון ירושלים, אויב אזוי קען איך נישט זאגן אז ס'איז ספק אז ס'איז טהור, נאר וואס מוז איך זאגן אז ס'איז טמא. און די ווארט איז אז איך זאג יעצט אז איך זאג נישט אפשר, ס'הייסט לאמיר זאגן אזוי, דאס איז קלאר היות ס'איז נאר א ספק, בעצם קען זיין דאס למעשה איז עס נאר דרבנן, נאר וואס רבנן האבן געזאגט אז די נאדל ווערט א ראשון לטומאה, און דאס איז די חידוש וואס וויל ארויסברענגן, אז דו האסט געטראפן דעם נאדל אינעווייניג, קוק איך אן דעם נאדל ווי א ראשון, און ממילא דער ראשון קען יעצט גיין מטמא זיין דעם בשר. מה שאין כן זאל יעצט גיין מטמא זיין אדם וכלים, דאס קען ער שוין נישט, און ממילא די כהן בלייבט טהור, און די כלים בלייבן טהור, מה שאין כן די פלייש אליינס, היות ס'איז א ראשון, איז די רבנן מחדש געווען וויבאלד ס'קומט אינדרויסן פון ירושלים, אויב אזוי קוק איך עס אן אז ס'איז יא טמא מספק, נאר וואס כ'מוז נישט זאגן א שטארקע ספק אז איך זאג אפשר איז עס א אב הטומאה, ניין איך קוק עס אן ווי א ראשון, און דאס איז די חידוש אז דווקא איך קוק אן דעם נאדל ווי א ראשון און ממילא קען עס מטמא זיין דווקא דעם בשר וואס איז אוכלים, אבער אדם וכלים דאס זאג איך שוין נישט, און ממילא האב איך בעצם דא צוויי וועגן. אדער גיי איך לשיטת רב יהודה אמר רב, וואס ער זאגט אז מען רעדט זיך דא פון א דאורייתא, נאר וואס מען דארף פארענטפערן פארוואס די כהן, פארוואס די מעסער דאס ווערט נישט טמא, אבער מען רעדט פון א טומאה דאורייתא, ווייל ער ווייסט קלאר אז די נאדל האט אנגערירט א טמא מת, ממילא קלאר די נאדל איז א אב הטומאה. אדער האב איך די תירוץ פון רבי יוסי בר אבין וואס ער זאגט ניין מען רעדט נאר דרבנן, און די חידוש איז אז די נאדל ווערט א ראשון און נישט קיין אב, נאר איך קוק עס אן ווי א ראשון, און ממילא קען עס מטמא זיין אדם וכלים קען עס נישט מאכן טמא, מה שאין כן אוכלין דאס קען עס יא מטמא זיין. זאגט די גמרא ווייטער גופא, רבי אליעזר ורבי יוסי בר חנינא האבן מיר פריער געזאגט חד אמר לא גזרו על ספק הרוקין שבירושלים אז טאמער טרעפט שפייעכץ אין ירושלים דעמאלס זאג איך אז וואס וויבאלד ס'איז א ספק קען איך עס מטהר זיין, וחד אמר לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים און איינער זאגט ניין וחד אמר לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים איינער זאגט אז וואס מ'האט נישט געמאכט קיין ספק מ'האט נישט געמאכט קיין גזירה אז טאמער ס'איז א ספק א כלי צו ס'איז געווארן טמא צו נישט אין ירושלים קען איך עס מתיר זיין דאס איז א זאך וואס מ'האט שוין געהאט פריער. זאגט די גמרא יעצט אזוי, רוקין תנינא, כלים תנינא, לכאורה, די פאקט וואס דו זאגסט מיר אז רוקין אין ירושלים איז טהור, תנינא, דאס האבן מיר שוין געהאט געלערנט איינמאל. כלים, דו זאגסט, דאס וואס דו זאגסט מיר אז כלים, צו איך האב א ספק צו ס'איז טמא, אז ס'איז טהור, אין ירושלים, דאס האבן מיר אויך שוין געלערנט, תנינא. די גמרא שמועסט אויס, רוקין תנינא ווי האב איך שוין געלערנט אז רוק אין ירושלים זאג איך אז ס'איז טהור דתנן אונז האבן געלערנט כל הרוקין הנמצאים בירושלים טהורין איך האב א קלארע ברייתא וואס שטייט דארטן ס'איז א משנה כל הרוקין הנמצאים בירושלים טהורין חוץ משל שוק העליון חוץ איין פלאץ וואס דארטן איז נישט טהור שוק העליון דאס איז געווען דארטן ווי די אלע זבים זיי האבן זיך געדרייט צוזאמען זיי האבן נישט געוואלט גיין מטמא זיין אנדערע מענטשן אין ירושלים איז געווען איין פלאץ וואס זיי האבן זיך געדרייט און ממילא זאג איך די רוק וואס ליגט דארטן דאס אוודאי איז יא טמא, אבער חוץ דעם אין ירושלים אלעס איז טהור. ממילא פרעגט די גמרא וואס קומסטו מיר מחדש זיין אז וואס לא גזרו על ספק רוקין בירושלים, תנינא, אונז האבן דאס שוין געהאט געלערנט. זאגט די גמרא ניין, לא צריכא אף על גב דאיתחזק זב, דא, די משנה וואס זאגט דארטן אז אלע רוקין אין ירושלים איז טהור, דאס איז סתם אז דו זעסט אויפן ערד. וואס איז אבער טאמער דו זעסט איינער א זב גייט אדורך פאר דיך, דאס הייסט דו ווייסט קלאר אז דא איז אדורך געגאנגען א זב, און דו זעסט אויפן ערד א שפייעכץ פון אים, נישט פון אים, דאס הייסט דו זעסט א שפייעכץ אויפן ערד, די שאלה איז יעצט, זאג איך אז לכאורה אז איך ווייס קלאר די זב איז דא אדורך געגאנגען, אפשר מוז איך זאגן אז ס'איז טמא. אויף דעם קומט ער מחדש זיין און זאגט ניין, אז וואס אז אפילו ווילאנג מען רעדט אין ירושלים און דו האסט א ספק, זאג איך אז וואס איך קען מתיר זיין און איך זאג ס'איז טהור, אז וואס זאגט מען דארטן וואס איך קען לערנען פון די משנה דאס איז דווקא אויף אזוי ווייט אז דו האסט נישט געזען קיין מענטש, נאר דו זעסט רוק אויפן ערד, דעמאלס קען איך אננעמען אז ס'איז טהור, אבער טאמער דו זעסט קלאר אדורכגיין איינער וואלט איך געהאט א צד צו זאגן אזא פאל זאג איך שוין נישט אז ס'איז טהור, אויף דעם קומט ער מיר מחדש זיין און צולייגן, נישט נאר אז טאמער דו זעסט קיינעם נישט דארטן נאר דו האסט געזען רוק קענסטו אננעמען אז ס'איז טהור, נאר אפילו דו זעסט אדורך גיין דעם זב, נאר היות דו האסט א ספק פון וועם ס'קומט, אויב אזוי זאג איך בירושלים אז ס'איז טהור. זאגט די גמרא כלים תנינא, לכאורה כלים, דאס האבן מיר שוין אויך געלערנט, דתנן אונז האבן געלערנט. כל הכלים הנמצאים בירושלים דרך ירידה לבית הטבילה טמאין, אז יעדע אלע כלים וואס גייען וואס מען טרעפט אויפן וועג אראפ צו גיין צו די מקווה וואס מען געגאנגען דארטן טובל'ן די כלים, דארטן איז אלעס איז אלעס טמא. הא דעלמא, אבער לכאורה פון יעדע אנדערע פלאץ אין ירושלים טהורין, איז עס טהור. און ממילא פרעגט אים, וואס קומסטו מיר מחדש זיין אז כל הכלים בירושלים, טאמער איז דא א ספק אויף דעם זענען זיי טהור? לכאורה איך זעה דאך קלאר דא ס'שטייט כל הכלים הנמצאים בירושלים דרך ירידה לבית הטבילה, דווקא זאכן וואס גייען אראפ צו די טבילה אויף יענעם וועג, דארטן איז עס טמא, אבער סתם איבעראל אנדערש אין ירושלים איז אלעס טהור, אויב אזוי זעה איך דאך שוין אזא מושג, ממילא וואס קומסטו מיר יעצט מחדש זיין? זאגט ער אים צוריק לטעמיך, אימא סיפא, לאמיר ווייטער קוקן די סיפא פון יענע משנה, וואס שטייט דארטן אז דרך העליה טהורין, אבער זאכן כלים וואס מען טרעפט אויפן וועג ארויף פונעם מקווה, דאס הייסט מען איז אראפגעגאנגען איין וועג צו די מקווה, מען האט זיך גע'טובל'ט, שפעטער צוריק ארויפגעגאנגען א צווייטן וועג, מען האט זיך נישט געוואלט טרעפן, זאכן זאלן נישט ווערן טמא. שטייט דארטן אז וואס דרך העליה טהורין, טאמער מען טרעפט זאכן אויפן וועג אויף ארויס, אויף ארויף דארטן איז עס טהור. הא דעלמא קען איך דאך מדייק זיין לכאורה, הא דעלמא טמאין, דווקא אויפן וועג ארויף דארטן איז עס טהור, אבער איבעראל אנדערשט, אויב אזוי איז עס טמא. און ממילא פון דא איז נישט קלאר פון די ברייתא, ווייל דא שטייט דאך איינמאל אויפן וועג אראפ דארטן איז עס טמא, אויפן וועג, דאס פשט איז קען איך זאגן דווקא אויפן וועג אראפ איז טמא, אבער איבעראל אנדערש איז טהור, שפעטער פון די סוף זעה איך פון די סיפא זעה איך אז אויפן וועג ארויף איז טהור, אבער פשט איבעראל אנדערש אלעס איז טמא, סאו איך פארשטיי נישט מעיק אפ יור מיינד. און ממילא, נאר וואס, וואס קום איך דיר אויסצולערנען, אלא רישא דווקא, ווען איך זאג דיך אז כל הכלים בירושלים זענען טהור, וויל איך דיר ארויסברענגען אז די רישא פון יענע משנה דאס איז דווקא, און טאקע ווען עס שטייט דארטן אז כל הכלים אויפן וועג אראפ, דארטן זענען זיי טמא, איז דאס דווקא, דווקא אויפן וועג אראפ, אבער איבעראל אנדערש, דארטן איז אלעס טהור. אה, און וסיפא לאו דווקא, דאס וואס די סיפא זאגט מיר אז אויפן וועג ארויף, דארטן איז אלעס טהור, איי וויל איך מדייק זיין אבער איבעראל איז עס טמא, ניין דאס איז לאו דווקא, איך וויל דיך נאר זאגן, וואס וויל ער זאגן? איך וויל זאגן באמת די רישא דאס איז די עיקר, אז אלעס איז טהור חוץ אויפן וועג אראפ, איי ס'שטייט דאך פארקערט אויפן וועג ארויף איז טהור פשט אלעס אנדערע דאס איז טמא, לאפוקי גזייתא. גזייתא, אז וואס? אויסצושפארן גזייתא, דאס זענען קליינע וועגעלעך וואס ברענגען אראפ צו די מקווה, אז דאס איז טאקע אויך אינקלודעד, אז דארטן איז עס טמא. דאס הייסט אזוי, פון די לערן איך ארויס פון דארטן אזוי, אז אין די רישא לערן איך ארויס דווקא צו זאגן דווקא אויפן וועג אראפ דארטן איז טמא. גאנץ ירושלים דאס איז טהור. איי שטייט דאך אין די סיפא שטייט דאך אויפן וועג ארויף איז טהור, פשט אלעס אנדערע איז טמא, וויל ער מיר אויסלערנען ניין, לאפוקי גזייתא, ווען די רישא ווען די סיפא זאגט מיר אויפן וועג ארויף איז טהור, פשט ערגעץ אנדערש איז טמא, ווי איז די ערגעץ אנדערש? גזייתא דאס זענען די קליינע וועגעלעך די קליינע געסעלעך וואס ברענגען צו די מקווה, דארטן איז טאקע טמא, אבער יעדע אנדערע פלאץ אין ירושלים, דאס איז טאקע טהור, און דאס איז טאקע מיין חידוש וואס איך וויל דיך ארויסברענגען, צו זאגן פון די משנה דארטן נישט קלאר אינגאנצן, וויל איך דיר ארויסברענגען און זאגן, ניין, אויפן וועג אראפ דווקא דארטן איז טמא, איבעראל אנדערש איז טהור, וועלכע זאך איז אינקלודעד וואס איז אויך טמא, דאס איז גזייתא, דאס זענען די קליינע וועגלעך. איז גייט די גמרא יעצט צוריק אויף פריער, זאגט די גמרא אזוי, ולרב דאמר כגון שאבדה לו מחט טמא מת והכירה בבשר, אונז האבן פריער דערמאנט אז רב האט געהאלטן, פארוואס זאג איך אז די נאדל איז טמא, פארוואס איז דער מחט טמא, האבן געזאגט ווייל מען רעדט דא אז דער מחט האט אנגערירט א טמא מת, יענער איז א אב הטומאה, און ער האט דערקענט דאס איז דער נאדל, און ממילא אז ער טרעפט עס אינעם פלייש, אויב אזוי ווערט דער פלייש טמא. פרעגט די גמרא, כיוון דאמר מר בחלל חרב, חרב הרי כחלל, אויב אזוי אדם וכלים נמי ליטמא, אויב אזוי אז דער נאדל איז יעצט האט א דין ווי אב הטומאה, ווייל שטייט דאך בחלל חרב, וואס איך לערן ארויס פון דארטן אז יעדע מתכת באקומט די זעלבע לעוועל ווי עס האט אנגערירט טאמער עס רירט אן א מת אליינס אדער א טמא מת. אויב אזוי פארוואס זאגסטו נאר אז די פלייש ווערט טמא? וואס איז מיטן כהן אליינס? וואס איז מיטן כלי אליינס? ס'איז א אב הטומאה, ס'וואלט געקענט דארפן קענען מטמא זיין סיי אדם און סיי כלים, אויב אזוי וואלט איך געדארפט זאגן אז אלעס איז טמא. אמר רב אשי זאגט רב אשי, זאת אומרת, עזרה רשות הרבים היא. נאר וואס, זאגט רב אשי, דא רעדט מען נישט אז ס'האט ממש אנגערירט, אז די כהן האט אנגערירט די מחט, אדער די מעסער האט אנגערירט די מחט. דא רעדט זיך אז איך האב א ספק, איך בין נישט זיכער אז ס'האט יא אנגערירט צו עס האט נישט אנגערירט. און ממילא וואס, זאת אומרת, עזרה רשות הרבים היא, והוה ליה ספק טומאה ברשות הרבים. און ממילא וויבאלד עזרה דאך א פרט דאס איז א רשות הרבים, און וכל ספק טומאה ברשות הרבים ספיקו טהור, ווילאנג כ'האב א ספק אין א רשות הרבים, דעמאלס ספיקו טהור, ווי רש"י שמועסט אויס, אז די גאנצע ספק לערן איך דאך נאר ארויס פון סוטה, וואס דארט האב איך א ספק צו זי האט זיך יא מטמא געווען מיט א צווייטן צו נישט. און דארטן רעדט מען דאך אויך נאר אין א רשות היחיד, אין רשות הרבים נישט געזאגט געווארן די הלכות פון א סוטה, און ממילא זאג איך אזוי, ווען מיין ספק איז אויף רשות הרבים, דעמאלס קען איך אייביג מתיר זיין, אויב מיין ספק איז אין א רשות היחיד, דעמאלס דארף איך מחמיר זיין, און ממילא היות דא האב איך א ספק, און ממילא קוק איך אן די עזרה ווי א מקום רבים, און ממילא היות די ספק איז במקום רבים, אויב אזוי קען איך מתיר זיין, און ממילא וויבאלד איך בין נישט זיכער צו די כהן האט אנגערירט, איך בין נישט זיכער צו די מעסער האט אנגערירט דעם מחט, אויב אזוי, וויבאלד וכל ספק טמא ברשות הרבים, אויב אזוי איז ספיקו טהור. איז די גמרא מדייק, איז דא האסטו מתיר געווען פארוואס? ווייל מען רעדט ברשות הרבים, מען רעדט בעזרה, אבער הא ברשות היחיד, וואלט געשען די זעלבע זאך אין רשות היחיד, לכאורה איז ספיקו טמא, וואלט דאך לכאורה ספיקו טמא, וואלט עס געווען טמא. אויב אזוי פרעגט די גמרא, מכדי האי האי מחט, און רש"י זאגט מען דארף זאגן אדער אויסלאזן האי מחט אדער זאגן האי סכין, דבר שאין בו דעת לישאל הוא, די זאך, די כלי, די סכין וואס האט אפשר יא אנגערירט צו נישט אנגערירט, איך קען דאך נישט גיין פרעגן דעם סכין, האסטו אנגערירט דעם מחט? האסטו אנגערירט דעם אב הטומאה צו נישט? איך קען אים נישט פרעגן, און די הלכה איז וכל דבר שאין בו דעת לישאל בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד ספיקו טהור, און די הלכה איז דאך אז וואס? אז אפילו אין רשות היחיד, וואס נארמאל דארף איך מחמיר זיין אויב איך האב א ספק, אבער ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא ווי א פאל ווי א סוטה, אז איך קען בעצם פרעגן די פרוי, נאר וואס איך האב א ספק דארף איך זי גיין משקה זיין די מי סוטה, אבער אויב קען איך אים פרעגן, ווי למשל אויב אבער אויב רעדט זיך אין א פאל וואס איך קען נישט פרעגן, ווי למשל דא מען רעדט פון א מעסער, איך קען נישט גיין פרעגן די מעסער האסטו אנגערירט די מחט צו נישט, אויב אזוי איז ספיקו טהור אפילו ברשות היחיד, און ממילא פרעגט די גמרא וואס זאגסטו מיר אז וואס וויבאלד דא איז עס רשות הרבים אויב אזוי קען איך מתיר זיין, ווילסטו מדייק זיין פון דעם אבער ברשות היחיד לכאורה דארטן וואלט יא געווען טמא, לכאורה פרעגט די גמרא וכל דבר שאין בו דעת לישאל בין ברשות הרבים בין ברשות היחיד ספיקו טהור. ענטפערט די גמרא משום דהוי ספק טומאה הבאה בידי אדם, ס'איז ביסט גערעכט, ס'איז טאקע דא אזא כלל, אבער דאס רעדט זיך דווקא אין א פאל וואס ממש א מענטש נישט געווען אינוואלווד דא, און ממילא כ'האב א ספק, דעמאלס זאג איך ברשות היחיד קען איך אויכעט מתיר זיין, אבער טאמער ס'איז א ספק טומאה הבאה בידי אדם, דעמאלס זאג איך אז וואס, דעמאלס איז נישט געזאגט געווארן אז ברשות היחיד, דעמאלס אפילו עס איז נישט אפילו איך קען נישט פרעגן דעם כלי אליינס, אבער וויבאלד א מענטש איז געווען דא אינוואלווד, ער האט דאך געשניטן, ער איז דאך געווען דא וואס האט ארומגערוקט די כלים, אויב אזוי וויבאלד א מענטש איז געווען אינוואלווד דא, קוק איך עס נישט אן דא ווי איך קען קיינעם נישט פרעגן, און ממילא אזוי וויבאלד איך קען בעצם יא איינעם פרעגן, איז דא אבער כ'רעדט עס סתם אזוי ווייל מ'רעדט ברשות הרבים, אבער וואלט עס טאקע געווען ברשות היחיד, און ער זאגט איך ווייס נישט, דעמאלס זאג איך טאקע אז ס'ווערט יא טמא. ואמר רבי יוחנן אזוי ווי רבי יוחנן זאגט ספק טומאה הבאה בידי אדם נשאלין עליה, דעמאלס דארף איך גיי איך דארף פרעגן בית דין כאילו וואס די הלכה איז, אבער ווילאנג איך ווייס נישט דעמאלס איז עס טמא, ואפילו בכלי המונח על גבי קרקע כדבר שיש בו דעת לישאל, אפילו עס איז א כלי וואס ליגט אויפן ערד, דאס הייסט די כלי האט קיינמאל נישט גערירט געווארן נאר די מענטש איז געווען ביזי מיטן טומאה אליינס, דעמאלס זאג איך אז וואס ווילאנג א מענטש איז אינוואלווד אין דעם, דעמאלס זאג איך אז וואס אז איך דארף איך דארף עס מטמא זיין ווייל איך קען יענעם פרעגן אז ער ווייסט נישט, אויב אזוי דארף איך עס מטמא זיין, און ממילא קומט אויס ווען זאג איך אז די גאנצע היתר איז דווקא ברשות הרבים דארטן זאג איך אז וואס אז ס'איז טמא. ברשות הרבים קען איך מתיר זיין, איך זאג דארטן ספיקו טהור. אויב ס'איז ברשות היחיד, דא ווענדט זיך עס. אויב האב איך איינעם צו פרעגן דעמאלטס דארף איך עס גלייך גיין מטמא זיין, אויב האב איך קיינעם נישט צו פרעגן, דעמאלטס אפילו ברשות היחיד קען איך זאגן אז ס'איז מותר און איך קען מתיר זיין און גיין לקולא.